Aqdui taqmar de nyir deuq-or, yawqha navluf arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer noeqmuiq mir-a arlawq. Iqnan gar Aqkaq Radio dawqdawq-anr gar oer nae nymr, aqdui ha naeq-aer arlawq dawqcawq puq-awr nae, aqjeq gharduq oe nga laer narhaq ni, aqdui tiqkawv lof-aer ghaqza jani gharduq arlawq. Iqnan ngar laer ngeur nar, aqduimaf-euq lafkhoer heu arlawq dawq jan taq ghaq jov taq nga laer nar, Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mir-a laer, aqjeq ghae nae aqjox-aer nae siqlar-euq laer lawq. Heu gharduq-aq yurgeuf mawfnya arlawq. Marmar ni aernar, aqduimaf-anr, aqdui ha lafkhoer heu aqmyan nae Yawsanr Miqyaer heu aqduimaf-anr jawrle-awr nae aqduimaf-anr gar mrle laf laer aernar, Jarlif lafkhoer hawngae ghawqmya ghaq ghawqmya pov yagaq dur-aer lawq. Aerlawr khawf ni nymrshawq khawf ni tiqpov, aerlawq iqnan khawf ni tiqpov lawr. Yawsanr Miqyaer garkawv heu aqdui-anr Yawsanr Miqyaer jawr mir-a laer, aqdui naeq-aer Yawsanr Miqyaer jawrluf mir-a heu beu laer, aqjox-aer nae siqlar-eu laer, haeq heu gharduq ghaqbif mawfnya lawq. Aqdir aqma aernar khawf Yawsanr Miqyaer-aq aqdui Yeqsur Kali maqjan lar mirnae-aer aqdui-anr gar mr-awr nae, Yawsanr Miqyaer baqdanae aqdui-anr Miqyaer bisiq nya lar le laer Jarlif lafkhoer boftaq-aer lawq. Aerlawr khawf ni-aq khoertaef-aer maqlof ni, Yawsanr Miqyaer-aq ghawqmya jeq ghawqmya tiv ghawqmya gar ghawqmya canr jav nga-aer lawq nyir deuq. Khoermirnae, haeqgar Jarlif haw nae Jarlif geur nae haeqgar Jarlif-aer tiqpov haw ma lawq. Haeqgar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq tiq-ir nae-euq yaef-anr keuvni heulof-aer aertaq-euq mae Jarlif lafkhoer-aer lawq. Haeqgar gui ma de. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq tiq-ir nae yaef-aer keuvni haeq laer yawnyir tiq lafkhoer laer aertaq-euq mae lawq. Beqdeqgawrdeq arnan keuvlar ngae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar uiqler-awr jawr-eu mae. Jaqpyuq ni jaqlaer laerma bawlar-eu lof-aer, mq khoertav tersar manrdov lar-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymrlan-aer tersar khoer byan ir-euq mae. Khoerngae, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq oekhawf ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu anr toeqciv-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-eu lof-aer dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae uiqlar taq-euq Miqyaer-anr yawzeu bawdui dui-eu Yurdav tsawrhaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawrluf-eu mae. Tersar khoer yagaq ngae, tsawrhaq khoerdeuq baqmaf purjeq-aer uiqle bymrle-euq mae. Jan-eu tsawrhaq khoerdeuq ngaeqluf-eu dawq khoer, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq lof-aer gaqle-euq mirnae, aqyawfmaf zanqler-eu mae. Aqyawfmaf zanqdui dui ler-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Dawq khoerlof-aer ngaeqluf-eu tsawrhaq deuq, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq nga. Tov-aer ngeur nar, aqdui yawqghaq navluf-anr yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq-anr nae aqjox-aer yagaq-eu nga. Haeq heu Jarlif lafkhoer heugar hawngae aerlawq. Heu Beqdeqgordeq bawq-iq laer aernar beu, aqgeu jeq la laer nar, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae, aqyawf mirtsaq khoertav nae, mirtsaq khoertav 40 nan jawr nar, mq khoertav ghofdav ler-a lawq. Ghofdav ler nar, 10 nan lafkhoer aqyawfmaf tiqgar taef uiqler-awr guiqlanq shar ngae, 10 nan lafkhoer aerlawq, Sanqpaq Yeqsur 50 nan lar, 10 nan nar beu, 40 nan nar beu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer jawr-awr nae, aernar ghofdav ler nar 10 nan nar, Yawsanr Miqyaer-euq zafkale-a. Khoermirnae, khoergawr Yawsanr Miqyaer zafkale mirnae Beqdeqgordeq bawq-iq laer gar aer mae lawq. Khoergar durni aqnyir deuq aermawf-eu tiq ma, Yawsanr Miqyaer heu aqdui naeq-aer maqngeur nar jan-eu tsawrhaq naeq-aer aqjox-aer jawr-eu nga laer, aqjox siqlar-eu nga laer nar, haeq gar oeq jeq ngaq jeq anr nga lawq. Jarlif heudeuq lafkhoer lawr. Aqjeq la laer nar, ardanq bae-eu jeq-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, mq-anr nae tersar manrdov le-euq mae, gaqle-euq mae laer aer-a. Khoermirnae aqyuif nyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer aqyawf gar mr nae sheuqghae-euq taf nar, haeq heugar haw ngae jir lafkhoer ngae tiqjeqpaq tersar zaqgaq-eu nga laer, heu-aq, manr manr tiqbyan byanlar-euq mae laer aer laf. Nar khoer tiqcanr aerlawq ba Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 17 khawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur Jarlif heudeuq lafkhoer khawf ni arlawq, Sanqpaq Yeqsur ircuf shawr nae ghofdav-aer ngae tiqjawr-aq, de, mq-anr mq panle-awr nae, yawshaef pannae-euq, yawshaef byale-awr nae aer le-euq mae laer aertaq arlawq. De, heu-aq ngar yawrgaq-eu ngaq-euq zaqma laer, aqyawf-anr nuikhanr shir ma laer heu-aq, mq pannae tersar gaqle-a laer boftaq Jarlif heudeuq lafkhoer. Heugar ghae tiqdeuv tiqcanr nga arlawq. De, mq-anr nae tersar luiqluiq-aer, Yawsanr Miqyaer aqkale nga laer bisiq nya gharduq, de, mq-anr nae tersar gaqle-euq mae laer-a. Aernar nyiq jeq tiqjeq aqjeq mawrlar-eu nga laer nar, de, Yawsanr Miqyaer Jarlif heudeuq lafkhoer Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq yaqlanr deuq nae jawr nga laer siqlar khoer aqgeu jeq nga laer nar, miqdzaq, miqdzaq khoer arlawq, miqdzaq khoer miqlmr, yawqghaq nav-euq khoertav maeqlar ngar sanq-aer, yawqghaq navluf-eu khoertav miqdzaq miqlmr jav laer arlawq. De, khoermirnae, aernar smr jeq tiqjeq, aqjeq Yawsanr Miqyaer yaqkale-euq nga laer, yaqlanr deuq naeq-aer ghaqkhaer deuq nae jawr nga laer aernar, aqjeq mawrlar nga laer dawq ghawqmya jeq, ghawqmya jeq-eu dawq laer-a de. Heugar aernar dawq ghawqmya jeq aernar, ภาษาแปลกๆ maqngeur nar dawq yanq laer paq-aer ghae-aer maqnga. Aerkhawf dawq ghawqmya jeq, haeqgar Jarlif lafkhoer aertaq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq mirkhanq khoerkhanq lafkhoer kharjawr-eu dawqpae deuq lar uiq taq-awr nae, Yurdav tsawrhaq lar uiq taq-awr nae, bawq-iq tiqjeq, bawq-iq jav mirnae aqyawfmaf kharlar uiq taq-eu deuq, tiq meuq sair tiq meuq dawq ngaeq maqdur-a lawq, tiq khanq sair tiq khanq dawq ngaeq maqdur-a. Aerlawq khawf ni-aq, aqjeq nga laer aernar, de, aqyawfmaf kharlar taq-euq yawqghaq navluf, yawqha-euq dawq yagaq nya laer, yawqha-euq dawq yagaq nya laer aer-a lawq. Aernar, oeq jeq tiqjeq-aq aqjeq nga laer nar, zanqler-eu aqjox pyeuflar nya teu. Tsawrhaq heudeuq Gaqliqlaer tsawrhaq maqnga laq, ngamaf-eu dawq heu, ngamaf mirkhanq dawq heu aqjox ya ngaeq la. Zanqler-eu, zanqler-eu, heu-aq Yawsanr Miqyaer gar mr-eu, Yawsanr Miqyaer jawr nga laer, haeq heugar siqlar nga lawq de. Aernar, ngaq jeq tiqjeq, zanqler taef-aer maqngeur laer aqkaq dawq nar beu aqjox-aer paq nga heu แปลกใจ laer nga lawr de, อัศจรรย์ใจ. Aqkaq dawq nar dawq tiqdawq-anr taef-aer-euq ghawqmya jeq nya mirnae, dawq heu ghae-euq yawshaq nya aqkaq dawq heu lawr zanqler-eu laer nar beu, aqcawq beu อัศจรรย์ laer khawf aer nya, nar tiqdeuq nar beu laer dawq maqngaeq nya paq-aer aqjox ghae pyeuflar nya heu laer zanqler-eu aer nga lawr. Heujeq heu khawf ni ngaq jeq tiqjeq pyeuf mae lawq. Aqyawfmaf khoerdeuq ya ngaeq-eu deuq taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or aer lawq de. Aqjox zanqler-eu nga laer nar, aqyawfmaf-euq ngaeq-eu deuq beu maqsiq. Aqyawfmaf ghovshaw, aqyawfmaf dawq ngaeq ma laer dur-aer khawf aqcawq-anr gaq-aer ngae, ngaq-euq dawq ngaeq nya laer, aqcawq dawq ngaeq dovlaf jeq sarkir kamq lar jeq aermawf nga lawr de. Khoermirnae, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu lafkhoer nar, ghawqmya jeq ghae-aer nae heulof-aer heumya jeq mawrlar nga laer yamawr nga lawq, aqnyir deuq. Aer-eu jeq maqnav ja ngae, aqduimaf yawqjawr navluf aerluf ma lawr, yawqjawr navluf mawrluf ma de. Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nya, aqyawfnyaf khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae smr khof jawrlaf-eu khawfni, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf lafkhoer tav maqya Kali ngae lafkhoer-aq, aqyawfmaf khawfni guv-eu nuima anr de, ghaq baq-eu nuima anr. Sanqpaq Yeqsur-or laer Beqtuvluv khawfni ghawqmya pov-aer mae aer lawq. Ngar nawq naeq-aer, ngar shir-aer keuv nawq naeq-aer jawr peuq ma laer, ngar aqcawq byaer khawf maqbyaer laer aer-eu mae heu, Beqtuvluv aer lawq. Aerkhawf ni-aq, haeq Sanqpaq Yeqsur tiqpov aernaeq maeq laer aer lawq. Aqyawf nar-eu gaqloq ma lawr aqduimaf ghae. Nymrcif lafkhoer nawr ngaq-anr maqsiq laer smq pov aer taef-a laer aer-eu ngeur sanq-aer pyeuflar sawq mae aer lawq. Beqtuvluv ghawqmya jeq Sanqpaq Yeqsur maqsiq laer, or Sanqpaq Yeqsur byaerdzae-aer, ghaqkhaer deuq khawfni-aq, Sanqpaq Yeqsur-or Yawsanr Miqyaer heu aqyawfmaf naeq-aer maqjawr ler-eu khoer, aqyawfmaf ni Sanqpaq Yeqsur byaerdzae-aer nae yawqha gar mr-eu yawqha aqgeujeq mr le laer gharcaev byov caev khawq jir nae jawr-eu mae. Aerkhawfni, aqnyir deuq-or, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq nyiq nyir tiq nae yaef-aer keuv heu lafkhoer heugar nae heugui davlef nar, Yawsanr Miqyaer yaf Kali-awr nae, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf lafkhoer jawr nar, de, aqyawfmaf maqguv-a. Dawq ngaeq peuq-a, aqcawq maeqshi ngaeq peuq-a, shir khawf maqguv-a, aqcawq nae arcav pav tawv khawf, aqcawq nae bi diq khawf maqguv-a. Heu-aq, aqyawfmaf heu zanqler paq-aer ghae mae aer lawq de. Zanqler paq-aer ghae nar, aqyawf taef-aer maqngeur-eu, mawr-eu deuq ghae heudeuq aqjox pyeuf nya laer, aqjox pyeuflar nya laer, zanqler-euq mae. Teumirnae aermawf nya aqnyir deuq-or, iqnan lawr ma-iq, iqnan Kalizaq deuq, aqduimaf Kalizaq deuq heu, laer, ngaq-anr heu aqjox janr nae Yawsanr Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu nya laer aqjox siqlar nya. Aqjox ghae nae aqduimaf heu Ngaq-anr Yawsanr Miqyaer ngaq naeq jawr mir-a or-e, iqnan ngaq-anr Yawsanr Miqyaer sheuqghae mir-a or-e laer aqjox-aer nae siqnya. Aqduimaf siqnya ma lor. Ngeur nar pyeuf haw ma lor. Aqduimaf, iqnan Yawsanr Miqyaer yawjawr nya ngaq-anr, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr sheuqghae mir-a laer aqjox-aer nae aqduimaf siqlar nmr. Heugar, heujeq maqnav aerlawq de. Heu nmr-aq ngaq nae aer-eu nymr siqjeq yaef jeq heu, haeq heu garkawv kawv ma arlawq. Aerkhawf ni heu dawqdawq tawvluf-eu heugar jir mae, heu myav taef jav mae laer aer-eu maqngeur aerlawq de. Aqdui Kalizaq lafkhoer khawf ni haeq heu yamq lafkhoer, aqduimaf siqnya ngar heu, heu yamq lafkhoer heulof janr ngae-iq, Yawsanr Miqyaer-euq ngaq-anr gar mr mir-a, ngaq-anr sheuqghae mir-a laer Yawsanr Miqyaer aqduimaf-anr baoq bif mir-a laer heu ngae yamq-anr siqlar nga. Ardanq bae-eu jeq aqduimaf aqgeu jeq aqgeu ngae aqgeu yamq-anr laer nar, aqdui nae Yawsanr Miqyaer jawr mir-a laer aqgeu yamq-anr nga laer nar, aqduimaf uiqler-awr nae, maqngeur nar baqmaf baqmur, maqngeur nar bawq tiqjeq jav-awr nae, ngar heujeq maqnav janr nga, aqli-euq armaf lor, aqma-euq armaf lor laer uiqler nae cardawq car ngae, cardawq car ngae, aqcawq beu narmar saqka laer nga lawr. Aqduimaf na guiqlanq shar ngae, cardawq ya car, Miqyaer jaceuq ngae, cardawq car khoer tiqpov nar nuima tuv laer lar nae tiqpov nar, ghawqmya bir khawf dovle, ngoer khawf ngoer tiq nar tiq tir-aq laqkhaq caer caer cardawq yawr car, Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu nuikhanr shir-eu haeq heu yamq lafkhoer aqduimaf-anr Yawsanr Miqyaer jawr nya laer siqlar nya nya lawq de. Heu yamq lafkhoer ghae, aqduimaf uiqler nae cardawq car tiqkawv lof janr ngae, aernar nyiq jeq tiqjeq, nyiq yamq lafkhoer haeq heu yamq-anr, aqduimaf nae tiqpov nav nar, heu yamq-anr ghae Yawsanr Miqyaer jawr mir-a laer siqnya ma. Aqcawq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq ngae yamq-anr aerlawq de. Aqcawq guiqlanq dawqmaeq ngae, aqduimaf-anr tiqpov nar Yawsanr Miqyaer gar mr-eu heu tsov laer aqduimaf nuima ghawqmya dawq mr-awq tiqdawq lar-anr nae, or, ngeur mir-a, ngeur mir-a laer, tsaq mir-a laer, ngeur mir-a laer maqaer naeq khawf ni-a, aqyawf-ar yawqha tmqjawv ni nuima lafkhoer zifdan ni muiqlar taq-awr nae, ghaq zalar-eu, ghaq byanlar-eu, aqduimaf noeqshaq jeq khawf bif-awr nae laqkhaq caer lar-eu. Aernar, narhaq-eu deuq taef maqngeur. Maeq-eu deuq ghae tiqpov nav nar maeq ngae, Miqyaer guiqlanq dawqmaeq ngae, iqnan Yawsanr Miqyaer ngaq-anr sheuqghae mir-a laer, ngaq nae laeqhmq jeq taef-aer maqngeur khawf ni ngaq-anr ghawqmya jeq ghaq zalar ni, aqcawq-anr yalar taef-aer maqngeur, yawqha-anr keuvni, iqnan Yawsanr Miqyaer mr mir-a laer, Yawsanr Miqyaer gar mr mir-a laer siqlar de haeq heu yamq lafkhoer ghae lawr. Aernar, smr yamq tiq yamq aqgeu yamq-anr, aqdui naeq-aer Yawsanr Miqyaer jawr-eu nya laer siqlar-aq, sarkir kamq ngae, sarkir kamq ngae, aqjox sarkir kamq-eu Yeqsur-euq garkawv heu tiqpov nav nar dovler-awr nae, sarkir kamq ler ngae tiqpov nav, aqdui ha nae maqaer-eu, aerma laer noeqtaq jeq hawq maqaer ni, maqaer-eu, maqlaeq mqtaq jeq aqduimaf-anr dovlar nya nya heu. Aernar, aqdui ha taef-aer maqngeur-eu aqcawq narhaq deuq ghae, ngeur mir-a, ngeur mir-a laer haeq, nawr-eu maqaer, khoerdeuq maqaer ghaq zani khoerngae heu yamq-aq, aqdui-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr mir-a laer, aqdui-anr siqlar mir-a aerlawq de, sarkir kamq ngae. Aernar, oeq jeq tiqjeq-aq heu yamq lafkhoer arlawq. Tiqpov nav nav yawqgar yawq ir-awr nae, nar-eu tsawrhaq yamawr-eu lor, maqngeur nar ghaq baq-eu tsawrhaq yamawr-eu lor, maqngeur nar tiqjeqpaq mawr-awr nae tiqghaq-anr nav yangaeq naeq ngae, tiqpov nav aqduimaf Yawsanr Miqyaer sheuqghae nar, aqduimaf khoerghaq zalarni, khoerghaq parlarni, khoerghaq muiqlarni, aqduimaf heu yamq-anr ghae-euq Yawsanr Miqyaer jawr mir-a laer aqduimaf heu yamq-anr siqlar nya arlawq de. Aqcawq-anr ghaq bif ngae, nar-eu gawr tsawrhaq-anr ghaq bif ngae heudeuq, dawq ya ngaeq-eu dawq tmr dovlef khoer ghae, aqdui ha-anr siqlarni, khoerghaq-anr khawf siqlarni, Yawsanr Miqyaer heu ngae yamq-anr ghae-eu gar mrnya mir-a arlawq. Aernar ngaq jeq tiqjeq aqgeu yamq mr la laer aernar, aqdui ha-anr heu yamq lafkhoer bawq jav ngae, aqcawq beu tersaqka laer nga bawq jav-eu, aqjeq jir bawq jav-eu laer nar, Christmas ngae lor, hawqshuif dzaq ngae lor, maqngeur nar, jeq-aq nymr dav dav ngae laq, maqngeur nar tsawrhaq shir-euq bawq-anr laq, saqlaq tiqghaq navnav maeq-eu khoergar maqaer, khoer yamq lafkhoer tiqghaq navnav ngaeqdov laf-eu, aqdui ma-anr aqdui ha ghae ya ngaeq-eu khoer, ghaq bif-eu khoer, khoerngae yamq-anr ghae, Yawsanr Miqyaer aqduimaf lafkhoer jawr nae-eu gar mrnya mir-a arlawq, gar mrnya mir-a, siqlar mir-a, aqduimaf-anr ghae-eu heu yamq lafkhoer arlawq de. Aernar, kof jeq tiqjeq, haeq heu aqgeu jeq-anr aqgeu ngae yamq-anr laer aernar, aqduimaf Jarlif dawq narhaq maqngeur, Jarlif maeq-eu baeqpan laer nga cawq beu, Jarlif dawq tiqkawv tiqdeuv yur-awr nae tiqghaq tirghaq tiqkawv lof jawr ngae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu heu, พูดคุย laer nga lawq cawq beu, tiqghaq tirghaq nae aerdawq ngaeqcawq-eu heu yamq lafkhoer. Aernar heu-aq de, aqjox nga laer nar, aqdui ha nae ngaeq mar laer dur khawf ni-aq tiqkawv lof-aer siqnya deuq naeq-aer ngaeqcawq ngae, aqduimaf-anr siqlar nya-a lawq. Heu yamq lafkhoer, Jarlif-anr nae tafler nae Jarlif dawqtsuif puir ngae, tiqghaq tirghaq ghaq zalar nya laer, guiqlanq za mir-a laer, aqdui ha-euq aqjeq-aq, ghaq zani tiqghaq paq-anr saqlaq lor, tiqghaq paq-anr saqlaq, tiqghaq paq-anr naeq-aer ya ngaeqcawq ngae, Yawsanr Miqyaer aqduimaf naeq-aer awqgar mr nya nya heu arlawq. Khoerghaq-euq daefzir haw-awr nae aqduimaf-anr keuvni dawq ngae dovle-eu khoerghaq ni-eu ghaqzar nya nya arlawq de. Aernar, siqjeq tiqjeq-aq, aqgeu yamq la laer nar, aqduimaf-euq lafkhoer nae aqduimaf heu laqkhaq caer ngae, ngeur nar aqcawq tiqghaq nav yawmuiq jeq ya-awr nae, tiqjeqpaq guiqlanq za-awr nae, aqyawfmaf-euq yawfjir maeq-aer, aqyawfmaf Kalizaq armur lafkhoer maeq-aer, haeq heu ngae yamq-anr bae, aerlawq aqduimaf laqkhaq caw caer ngae maeq-aer lawq de, ghaq bif ngae maeq-aer, or, Yawsanr Miqyaer yawr gar mr nga or-e laer, nawqha naeq-aer Yawsanr Miqyaer jawr mirnae ngeur nga laer aqduimaf mawrlar nya khoerdeuq pyeuf-eu khawf ni-a lawq. Khoerngae yamq-anr khawf ni-a, khoerghaq-anr maeq-aer aqduimaf-anr maeq-aer Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr gar mr nya mir-a. Aqduimaf naeq-aer Yawsanr Miqyaer jawr mir-a lawq. Aernar, yaef jeq tiqjeq, haeq heu Yawsanr Miqyaer aqgeu yamq-anr mr nga laer, aqduimaf nae jawr laer siqnya nar, aqduimaf hawqjanq-anr nae guiqlanq shar ngae, aerlawq, nar hawq maqjanq ni guiqlanq shar-eu, shar lawr khawf ni yawqha taef-aer jawr ngae guiqlanq shar ngae, tiqpov navnav tiqjeqpaq aqduimaf shar ngae aerlawq de, laqkhaq caer ngae maeq-aer, noeqshaq ngae maeq-aer guiqlanq yawqha taef-aer ciqcur jawr ngae guiqlanq shar ngae-euq, aqdui-anr Yawsanr Miqyaer sheuqghae mir-a laer, iqnan-a laer heupov-a laer siqlar nya nya lawq. Teumirnae aqnyir deuq siqjeq yaeq jeq heu aerlawq, aqduimaf-anr aernaeq-euq nymr heu nga laer ngeur nar, uiqle-awr nae tiqghaq tirghaq ghaq za-eu baqdanae khawf ni Yawsanr Miqyaer aqduimaf lafkhoer tiqghaq tirghaq ngaeqcawq ngae maeq-aer lawq, haeq ngae yamq-anr khawf guiqlanq, Yawsanr Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr mir-a laer siqlar nya lawq. Khoermirnae Jarlif lafkhoer yawqjawr navluf Aqda Miqyaer yawqjawr navluf aerluf mae. Teumirnae uiqle-awr nae nawmaf tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiqghaq tirghaq ghaq zani dawq ngaeqcawq laer mae lawq. Cardawq paw maeq-aer, Jarlif paw maeq-aer, dawqdaq paw maeq-aer laer, heudawq heujeq-anr nae tiqghaq tirghaq uiqle uiqle ghaq bif jeq. Teumirnae heu yamq lafkhoer keuvni aqduimaf-anr, aqdui naeq-aer Yawsanr Miqyaer jawr mir-a laer, aqduimaf aernar-aq Yawsanr Miqyaer aqduimaf naeq-aer yawqjawr navluf jawr mae. Aqduimaf Kali-anr janlar-euq taf nar, de, Yeqsur Kali-anr janlar-euq taf nar, aqduimaf janlar ngae nan nae aqduimaf naeq-aer Yawsanr Miqyaer jawr mae aerlawq de. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 nyiq tser shif lafkhoer aqsur aqma kaq Kali lafkhoer jawr nar, daefzir yawoer byovjir yawshuif dawqtawvluf pyeuf-a mae. Khoermirnae aqdui ha khoerngae nan nae Yawsanr Miqyaer jawr mae aerlawr khawfni aqyuif nyir deuq-or, heujeq maqdav ja ngae zaq teu daefle nar garma tiqpov taef-aer maqcan nya. Daefle nar dawq tiqpov taef-aer maqngaeq nya lar. Daefle nar zar myawqyar yawqha loq-eu jeq ir mawf lar mawf-awr nya laer zaq teu maqcan nya-a lawq. Smr khof yawqkhof yawqkhof khof khof lar nae maqngeur nar maqir ganr nya lawq. De, khoergar durni aqduimaf ghae saflar paw jir ghawq khoer dur mae. Yawsanr Miqyaer jawr nga laer aqduimaf saflar paw huiqlar-eu laer yabaw-a. Saflar paw turlar nae ghaq khavlar-eu tsawrhaq khavlar-eu laer yabaw-a lawq. De, tiqnan sar tiqnan yamyaq lar Yawsanr Miqyaer paw ghae lawq. De, jawr-aq jawr mae, aqduimaf nae maqjawr maqbaw-a Yawsanr Miqyaer-a lawq. Aerlawr khawfni huiqlar-eu, huiqlar artiv laer yabaw-a. Zaq teu daefle nar daefle-euq mae lawq. Huiqlar nae daefle nae shir ngae keuvni daefle-euq mae. Aerkhawfni daefle ngae nan nae tiqpov taef-aer-euq aqyawf siqnya jir maqnga. Khoergar durni aqduimaf-euq daefzir khawfni-aq guiqlanq saflar paw jir ghae, tiqnan sar tiqnan Yawsanr Miqyaer siqnya nae Yawsanr Miqyaer lafkhoer ghaq ya khavlar-eu mae. Aqjox ghae nae khavlar nya, aqjox ghae nae Yawsanr Miqyaer jawr nya laer aer-eu uqshoe aer ma lawq. Aqduimaf guiqlanq shar ngae, guiqlanq dawq narhaq ngae, sarkir kamq ngae, tiqghaq tirghaq ghaq bif ngae, ngeur nar bawq jav ngae, maqngeur nar Jarlif tiqdeuv yur nae tiqghaq tirghaq ghaq yur geuf ngae lawq. Maqngeur nar aqcawq yawmuiq jeq za-awr nae laqkhaq caer ngae yamq-anr maqaer, de, tiqkawv lof uiqle-awr nae guiqlanq shar ngae maqaer, heu teumirnae huiqdzaeq dzaeq-eu tiq ma. Aqdui tiqghaq navnav tiqpov navnav yawqha siqnya nae yawqha nuima taq coer tsawrhaq naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr nae guiqlanq shar taef ngae khoerngae yamq-anr ghae Yawsanr Miqyaer aqdui naeq yawjawr nya laer yawmyaq nya laer siqlar-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or guiqlanq huiqma de. Aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer iqnymr-aq, heu yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur khawf yawjarlif lafkhoer boftaq mae lawq. Heu yamq-aq yawhaiq-eu aryamq jeq yawyanr-euq aryamq mae laer-a. Maqmuiq-eu yawsanr ghae jawr mae. Naef khawf gar mr mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Yawsanr Miqyaer ghoe-awr nae iqnan aqduimaf naeq-aer jawr khoer-aq Yawsanr Miqyaer-a lawq. Yawsanr Miqyaer iqnan navluf aqduimaf-anr bisheuq-a. Teumirnae Yawsanr Miqyaer lafkhoer huiqlar-awq siqlar-awq laer, heumyav ni-eu lafkhoer aqduimaf-anr ghaq bif mawr mir-a iqnan-a lawq. Yawqghaq navluf yagaq-awr nae ghaq zalar nar khawfni Miqyaer guiqlanq taef-a laer, saflar paw huiqlarni tiqghaq tirghaq laejae kar-eu laer heulof heumyav lafkhoer guiqlanq ma lawq. Guiqlanq ma de.